Pathian thu na nun cil ih Pathian thu vek ke na kar theinak dingah hin Pathian in nundan in simmi le in zirhmi kha na theih, na hmuh, na co, na ton a ṭul a si. Curuangah tuizan caan ah hin ka danglam maw, kei hi Pathian fa ka si nan ti kan check aw ding ih kan danglam lo rori a si ah hin cun kan zumnak kan zoh sal a ṭul a si. Cumi ah tuizan ah cun ziang si, Khristian nun ih a muril bik in sersiam san thotho kha si. Cucu ziang si, kan zate in cawng hram uh, nitin Pathian thawi lentlang, pumpak nun ih zumtu ih hrangah a thupi bik le a pakhatnak. Voikhat te in cawng sal uh. Nitin Pathian thawi lentlang, pumpak nun ah a thupi bik le a pakhatnak. Aw, himi hi lungawi kan zir khawm ding. Curuangah tuizan caan ah hin hi nun hi na nun a lo mawngtu le na nun a lo ciah nehtu a si ah hin cun na danglam ding ih na parah mangbangza Pathian huham thil ti theinak khal a lang ding. Hi pawl hi tuizan ah kan zoh ding ih kan ṭheh man lo pang a si khal len nidang in nan thlurh theinak dingah le online lam tla in Pathian thu a hiarhaltu le a hawltu pawl hrangah tiin himi hi Bible ih kan hmuhmi, kan zir theimi pawl sung ihsin kan la khawm ding. Le Pathian ṭongkam kan von siar ta ding aw. In rak cawng hram uh. Himi cu a cawn in cawng mei hram uh. Semtirnak bung 5, cang 21. Enok cu kum 60 le kum 5 ah fapa Methuselah a nei. Cuih hnuah Pathian thawn pawlkom aw in kum 300 a nung ih fate dang tla a nei. Enok cu kum 360 le kum 5 a nung. Pathian thawn pawlkom aw in a nung ih a hlo ta. Ziangahtile Pathian in a lak a si. Ca Thianghlim Pathian thluasuah in peksak hram seh. Thla kan cam bet ding. Bawipa, kan lung a awi tuk lawmmam tuizan ah nangmah kan lo ṭul ih nangmah rori in kan zate nun in tongtham sal hram aw. Thlarau Thianghlim Pathian kan feng theinak dingah in bawm awla sunglam lenglam Satan ralpa hnaṭuan lakin in humhim hram aw. Cutiin tuizan caan ah hin kan Khristian nunnak ah nangmah thawi lentlang, Bawipa nangmah thawi pawlkom awk hi a thupi bik ti hi thei tahratin nangmah thawn cutiin tam sin caan hmang ih kan nunnak ah nangmah ih hmuihmel langin na hrangah tetti ṭha kan si cio theinak dingah tuizan kan zirnak khal thlaw in suah ih lam in hruai dingah na kut sungah rundamtu Khrih min kan hlan aw kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Le minung cio hi kan bang aw lo ih cahnak thazaang, cahnak kan neih rualrual in cah lonak khal hi kan nei ve thotho. Cumi lakah hin Enok ti Bible ih kan hmuh le vete hin kan thinlung ah rong langmi cu ziang si. Anih cu kum ziangzat si Pathian thawn? Pathian thawn an lentlang kha kum 300 a ti. Kum 365 a dam ih kum 300 rori kha Pathian thawn an lengtlang a ti. Cumi thu kha kan von zoh ding. Le kan thu kan feng theinak dingah Pathian thawn lengtlang timi kha ziang tinak si timi kha kan von zoh fiang ta ding. A pakhatnak ah a sullam ka luh zawng te ih sim ka duhmi cu hi Pathian thawi lentlang timi kha ziangtluk zingin ti si le nitin tinak si. Minung kan nunnak ah hin zongsangmi kan nei. A ṭhami, a siami zongsangmi kan nei. Na zongsangmi kha a dik lo a si len, netnak ah cun ziang si, na zongsangmi na nun lo siatsuah ding. Na zongsangmi kha a dik a si le ziang si, na nunnak a lo tuah ṭha ve ding. Ṭhimnak ah Red Bull zingzan rori na in ih na zongsang li a si len, kum 4 kum 5 hnu cun phang hngah na kal a si tengteng ding. Zu in zingzan na zongsang rori si le phang hngah nangmah te na siatsuah ding, kum 4 kum 5 hnu ah cun pum lam piahtana na nei tengteng ding. Si khal, zan men khal ka von ti ding. Zan men khal zan tin zinglam 3 tiang. Kum 1 ah na buai lo ding, kum 4 kum 5 na siatsuah tengteng ding. Na mit na siatsuah ding, na kal na siatsuah ding. Na zong sang min. Asinain, rawl ṭha ten, breakfast ṭha ten na ei ringring. Rawl punghman ten na ei ringring a si len, phang hlah, kum 4 kum 5 ahcun na harhdamnak a ṭha deuh deuh ding i na cak deuh deuh ding a si. Nitin in na tuahmi kha a ngaingai ten ti le na nunnak hrangah hin a thupi tuk lawmmam. Curuangah Pathian hin in duhdawt tuk i amah thawi um tlang dingin, amah thaw in a lennak cen tlang dingin in tuahmi kan si i ruangah hin nitin rori amah thawi kan len tlang, kan pawlkom awk ding hi a duh. Amah lawngte cu tuisun ni ah Khristian mi lakah a reh zetmi le hmuh ding a vang zetmi cu pumpak nun i Pathian thawn pawlkom aw kan mal ngaingai si. Tuizan caan khalah hin biakinn ah cun thleng zet, hmang aw zet, home cell ah hmang aw zet, pumpak nun i Pathian thawn pawlkom aw, nazi khuai hman, nazi khuai cu tam tuk, minit 5 hman Pathian thawn pawlkom awknak caan hmang lo kan tam men ding. Curuangah si kan Khristian nun kha a danglam thei lo. Kan Khristian nun kha a mak lo tuk lawmmam si. Curuangah Pathian in original in minung a rak sersiam ah khan Thuthang ṭha sim ding lam kha um hrih lo. Si lo sawm, Eden dum sungah khan Pathian thawn zingzan an pawlkom aw i thil dang zianghman an buaipi lo, an buaipi bik cu si Bawipa Pathian thawn len tlang kha si. Cumi hi tuizan ah tuiṭum i si rori in na lak leng tlang lonak na duhduh in na nunnak ihsin ka rim a si Bawipa. Ka nunnak ah nangmah pakhatnak ka lo ret thlang ding a si. Curuangah ka sual ka sir, sual sir timi kha zu in lo men khal a si lo khaw. Phekah lo men a si lo. Rukruk lo men a si lo. Sual sir timi cu na tuahmi a dik lo ti na theih tikah khan, Bawipa, na hmaika hin ka bal ka ten um tuk aw. Curuangah na duh zawng in ka nung thlang ding ti na thinlung kha Pathian duh zawng in nung dingin na thar thawhsal na hlan kha sual sir a si. A poi tuk aw ti tuah kel tuah kha sual sir a si lo. Na nunnak rori kha Pathian a pakhatnak ah ret sal i cuti na von ret kha, cumi cu Pathian i thluasuah hramthok khal a si, Pathian a lo tumtah sak dan khal a si. Le kan vong lut vivo ding aw. A sullam kan thei ko ding. Pathian thawn leng tlang von ti, minung thawn leng tlang von ti ta sehla, rualpi thawn ṭhimnak ah kan feh tlang ding lamzin ah lan siau si lo sawm. Kan leng tlang timi cu ziang ti duhnak si. Kan zaten rualpi pakhat khat thawn lamzin ah kan leng tlang ziang ti duhnak si. Ziang si? Um tlang khal a si, culen titi tlang, pawlkom aw. Si lo sawm. Thil thupi zet ṭuan ding tlan nei si len ron aw. Si lo sawm. Curuangah rualpi pahnih, fala le tlangval kan si khal len, nu le pa khal kan si khal len, lam kan leng ho khaw kan ti kha, a ti leng si satliah si lo. Khatawk hmun ah khan si lo sawm kan kom aw kan titi. Curuangah Pathian thawn leng tlang timi kan thinlung ah ṭong tampi in kan hmang thei. Cumi cu ziang si? Pawl, ziang si? Kom aw, be aw, ti ta si ke ti aw. Pathian thawn feh tlang ti ta si. Si lo sawm. Cule khon kha theihmi ziang si? Hlawm aw. Si lo sawm. Zero ti tla si thei si, si lo sawm. A ṭul dan i zirin. Curuangah hi pawlkom aw timi sungah khan caan kan hmang tlang timi tla tel a tleng nawn lo. Curuangah Pathian thawn leng tlang timi cu Pathian thawn kekar tlang, Pathian thawn lam leng tlang, Pathian thawn caan hmang tlang, Pathian thawn pawlkom aw, Pathian duhdan hawl tinak khal a si. Pathian ron tinak khal a si. Cumi cu Khristian ka si na ti ko nain, ka si ka ti ko nain, na nun ah, ka nunnak ah a um lo a si ahhin cun, zianghman a ṭhahnem nawn lomi, a alnak nei lo ci vek na si ding. Pathian hrang khalah hin hman na theih lo. Pathian hman a lo duh viau khalah hman na tlak lo. A al lomi ci cu ziang hrangah so ṭhahnem? A ṭhahnem nawn lo cu. A mitmi meisa cu ziang hrangah so van theih lomi cu ṭhahnem? A ṭhahnem lo cu. Curuangah a sullam kha Pathian thawn pawlkom aw, a cang le ka ron ti ding. A cang le Pathian thawn be aw, a cang le Pathian thawn caan hmang tlang, Pathian thawn feh tlang, maw, Pathian hnen ih si zir, Pathian ih zirhnak ngai ti tla in kha, khami pawl kha, cu lo khal tampi von rel a theih ding nain a dik ah a hleice in himi pawl hi ka run sim ding. Cule pumpak nun ka focus ka ti kha maw? A bur ih tuizan vek ih hiti Pathian thu kan ngai kha ka focus mi si lo. Biakinn na khawm mi kha ka focus mi si lo. A thupi lo ka ti lo khami kha. Asinain nambat ṭit thu ka rel tuizan ah. A thupi bikmi a muril ka rel a si. Far a si le khon cun far khi a sung khi a fim cu. Cu a sung fim te kha kan la ṭheu. Cumi kha kannih kan hah lai ah hin cun ziang si, phayawng dain kan nei lo. Khami te kha cazohnak ah tla kan rak hmang ṭheu. Cuvek cekcin Khristian nun timi a muril a sung cu himi hi si, Pathian thawi len tlang kha si. Aw, na pumpak nunnak rori ah. Hinah hin a pahnihnak ah Pathian duhtu pawl ih ṭongkam ka ti. Von nga na tlen lo ding ruangah minung ziang maw tizat Pathian duhtu pawl ih ṭongkam, hinah hin ka rak timtawi rak ngai uhla. Henry Ford timi pa cun hitin a ti, Pathian thawi len tlang, Pathian thawn pawlkom awk kha. Zokhal Pathian thawi leng tlang ringringtu cu an hmuitinmi an thleng suak a ti. Khatlamah Pathian thawi caan a hmang ih Pathian thawn pawlkom aw ringringmi kha a thinlung khal a fumfe, a tumhnak hmun a thleng suak thei a ti. A si ngai deuh ho kho, an nun a fumfe tinak si. D.L. Moody, ani hi cu leilung tlunah milar a si kan thei. D.L. Moody in hitin ri ve thung, "Khuavel thawn ka len tlang ahcun Pathian thawn ka leng tlang thei lo." Voikhat to ah rang pahnih kan to thei maw? Kan to le ziangtin kan um ding? Rang maw sung deuh, kanmah kan sung ding? Kan tlam ei hman si loin kan vang hman a bauh ke, ziangtin so kan ti ding? Kan ke pakhat rang pakhat ah kan riat ding ih si lo sawm, kan ke pakhat rang pakhat ah let in dunglam run beng ta sila, si lo sawm. D.L. Moody hin a hmu fiang nasa si. Khuavel thawn a ti. Khuavel thawn ka leng tlang a si ahcun, khuavel thawn ka pawlkom aw, ṭong dang kan rel a si len. Khuavel ah ka ciah thuk aw tuk a si ahcun Pathian thawn ka leng tlang thei lo a ti. Bible khal in a sim a si. Ka peh hrih ding. Jack Hyles timi pa cun Pathian minung pawl in Bawipa thawi len tlang an zir tikah Pathian huham cahnak a lang suak ṭheu a ti. A va ṭha ve. Tuizan caan ah Pathian thawn len tlang na zir lo a si len, kawhhran member na sinak men le biakinn sungin na um men le a si lo len Khristian na sinak men hin na nunnak ah danglamnak huham thil ti theinak a lo fian cuang lo ding. Asinain na thinlung si in ziang hmuahhmuah ih thinlung in a thok cu. Na thinlung si in tuah dingin duhmi na nei. Na thinlung si a thok thluh. Kuak fawh khal si lo sawm. Ziang hmuahhmuah kan thinlung si. Mi pakhat in, zumtu pakhat in Pathian thawn len tlang ding ta rori duh in a thinlung a von zir a si len Pathian huham cahnak a nunnak a lang suak ṭheu a si. Curuangah Pathian ih a mi hmanmi pawl khi nan hmu dah maw? Mi cak an si thluh lo ho kho. Pathian in fimnak a pekmi pawl khi mifim cia an si thluh lo. Bawipa thawn an pawlkom aw tam ih Bawipa thawn caan an hman tam tikah khan Bawipa Pathian in a hmang mei, Bawipa Pathian in kha cahnak a pe mei, Bawipa Pathian an ṭulmi kha a pe sawn a si. Curuangah kan Khristian nunnak ah himi a thupi tuk lawmam. Pathian thawi pawlkom awk a zir tikah huham cahnak a nei ṭheu a ti. J.C. Ryle in hitin a ti leh, Enok le Noah bang Pathian thawi leng tlang ringringtu zumtu tampi tuisun ni ah kan ṭul a ti. Tuisun ni ah hin Khristian lakah Khristian lo cu thun kan ret ding. Khristian lakah ziangha kan ṭul bik ding? Kawhhran lakah teh ziangha kan ṭul bik ding? Thusim thiam tla si bik lo men ding ho kho. Kan ṭul bikmi kei khal in ka ruahmi cu ka ṭawmpi zet si. Pathian thawn pawlkom aw, khup hmang rerotu, a na a zi darkar tiang khal Pathian buan rerotu, zingah, "Maw Bawipa, kan innsang hi kan lo ṭul a si." Thla a cam awn tla, nui thlacam awn tla, Pathian hmaika Hannah bangtuk in, "Bawipa, kan lo ṭul tik aw," ṭap thluahthlo in fate hrangah, innsungsang hrangah, cuvek innsungsang nu le pa ih umnak, zumtu fanu fapa umnak ah khan mangbangza Pathian ih cahnak hi a thleng ringring. Tuisun ni ah hin kan ṭul bikmi cu cumi si. An hmu fiang nasa ti uh law. Hitiin Leonard Ravenhill timi pa cun a ti ve lala, mithiam pa cu thlapi par ah a kai. Leilung tlun thiamnak sang tuk thlang. Mi ralṭha pa cu tipi thuanthum par ih phahmi lilawn par ah a feh a ti, mi ralṭha maw? Asinain mifim tak taktak cu Pathian thawn an leng tlang a ti. Mak kho kho. Curuangah tuizan caan ah hin thil dang hmuahhmuah hnakin a thupi bik Pathian thawi len tlang, Pathian thawn pawlkom awk caan hmannak kha na ron ret a si ah hin cun Pathian mi pawl cun mifim taktak cun Pathian thawn caan an hmang tlang a ti. An rak hmar ngai tuk si Pathian kha. Kei khal in himi te hi ka thinlung ah a lang ve i ka ron telh ve. Pathian thawn leng tlang ringringtu cun Pathian umpitnak hleice an tep ṭheu. Cumi kha a hleice in harsat caan ah, vansan caan ah, lamdang taktak hin Pathian i lamhruainak kha an co ṭheu. Cumi cu simrel ding tampi um nain khatin ka ron duh tawk ding. Le kan feh peh ding aw. Tuzan hi Pathian mi pawl si le Pathian duhtu pawl in kha pawl kha Bible leng i an nun i an ton tehmi, an mit i an hmuhmi le thil cangmi si an ron simsuahmi pawl a si. Tuah cun Bible ihsin kan von zoh ding, ziang ruangah nitin rori Pathian thawi kan len tlang a ṭul. A pakhatnak ah kan siar tlang pei kan zaten kan umdan ding i Pathian khuakhan a si. Kha Pathian in a lo design dan kha, Pathian in na hrang i a ṭha bik ti a lo ruahsak ciami kha, nangmah le keimah in ruahsak ciami cu in sersiam thok i si rengreng in amah Pathian thawi leng tlang ding hi Pathian in design, Pathian in rak khuakhansak ciami a si. Cumi cu si ruangah ka piangthar na ti ko nain, Pathian thawn kan pehzom aw na ti ka ti ko nain, nitin Pathian thawn pawlkom awknak kan nei lo a si le cu kan um lonak dingah kan um, kan um dan lo dingin kan nung, kan nun dan lo dingin kan tlangleng tinak a si. Sam hi kan theih ko si. Lu par i um ahcun a mawi so kho. Tiah keimah kherkher in ron zoh nan kei cu um cam vak lo i si. Hi a um nawn lo i a mawi ding zat mawi lo cu. Kei tla hi ka rak mawi ve zet dah ho kho. Ti kha ṭul thlang. Sam hi Pathian in sam lu par i um dingin a rak design mi si. Si lo sawm. Lu par i um ahcun a mawi so kho. Sam a mawi tawk tein an von tuah. Nunau khal sehla a himi tiang hrawng maw? Samsau hi mipa hi kan uar deuh si ko ding ka thei lo. Mipa si khal len a phunphun an von tuah. A mawi tuk si. Mipa hmelṭha khal khi zoh khawn theih cuang lo. Nunau hmelṭha khal zoh khawn theih lo. Cucu lo ziang ka ti. Mi hmelṭha i taksa dan ah hin cun an hnawk zet si. Khi nah hrawng khi mi hmelṭha pakhat zet, mi hmelṭha fala pakhat mawi zet to ta sila. Hitawk ah nangin na uar thup ding. A hla zet nain khi mi sir khat te a rak to na hmuh khin na rak lungawi ban cu ti. Nuam na rak ti ban cu ti. Cuvek thotho in tlangval khal na uarmi pa khin a sir te um ding. Na kiang hmanh a si lo hla zet nain kha. Voi hnih khat te nan mit a rak tawlawk thei cun ziang si. Hitawk lamah hin khansa si. Rel duhmi cu khat lamah minung hin cuti vekin Pathian i in tuahmi mawinak tla hi a sunglawi zet. Cumi lakah hin kan sam pawl a umnak ding a vong um ah hin cun maw zoh hi a rem ngaingai. Asinain a ramri a kan i si lo sawm. Rawl ei dingmi tihang ti vek ah ti niai niai an um ahcun maw a tui thei nawn lo. Mit sin ṭunṭo khal le khon a lang thotho. Si lo sawm, mit von sin khal le khon kha a lang thotho. Lawng tla hi a tuahtu in lawng an tuah tikah ziangti um dingin si an tuah? Tidai sung i um dingin maw tidai lengah? Tidai par i um dingin si lo sawm. Tidai par i a um sung cu zoh tla a mawi si. Cule khualtlawnnak ah tla kan hmang i a nuam tuk, cutin tuk cu caan kan hmang. Thlithiang vervo te tla kan hawp si lo sawm. Titanic movie vek bang kha hong lar lai si lo sawm, kut kan von thlir. Ziang titin ma si nuam si. Asinain cui lawng mawi zet kha tidai sung i a pil ahcun maw, kan sungkhat an si lo hmanh a pil cuarco hmuh cu maw, thinlung khi mi a sawh hau kho. Cui a pil lawng hmanh cu a vong pil thlak taktak cun a sung i umtu hrangah cun ziang si, a ṭihnung um tuk thihnak a ting thei si. Kan fiang thei ko ding ti. Luk bung 15 ka siar nawn lo ding maw, hi cu Pathian sersiamnak a si, zan hnih sung rori kan rel zo ruangah. Luk bung 15 cang 11 le 32nak ah A pa ih inn sungah a pa ih lennak cen in a pa in ziangkim famkim zet ih a pekmi a fapa nauta sawn kha si lo sawm. Lungawi tawk lo in a pa ih inn hnak ih nuam ding hmun dangah a um hawl in a ro hmuahhmuah kha dil tahratin a tlang suak. A lung a awi maw? A va nuam aw maw? Rei lo te cu a nuam aw. Rei a daih maw? Daih lo. Pathian in a lo sersiam san le in sersiam san hi a thok ihsin amah thaw rori in lengtlang nungtlang dingin ṭhen aw nawn lo in hi lei khalah van khalah khatin Pathian in rak tuahmi a si. Pathian na hlat ni ni cu na mualpho deuhdeuh, na lungawinak a mal deuhdeuh, na nun a ro deuhdeuh, na mankhumnak a ṭumsuk deuhdeuh. Fapa tlanhlo kha a pa ih innpi sung ih um lai ahcun siahhlawh tampi lakah cun a dinhmun ṭha zet ding ho kha aw. A feh dan pawl hman a balah mawi deuh tla cu balah mawi deuh pawl khi an feh khi zoh nuam ka ti cu an ti hrim deuh maw cu ka thei lo, balah ṭha deuh pawl khi. Hitin punghman tein feh duh lo cu ceu ka lo ti lo kha maw? Asinain zoh hi an ṭha tuk, an ti hrim cu si lo ding, ziah tile a tum an feh kha. Kei cu ka kaih lo. A um lo ih maw? Balah ṭha. Mawi rori si. Khami khal kha milaw pawl ih coban lawng si. Mize pawl balah ṭha ti vek um thei lo. Mawi si ti balah nei pawl khal kha discipline nei mi, milaw pawl tinak si. Le ka von kir sal ding. A pa ih inn sungah khan, a pa ih lennak cen ih a um ah khan, an upat zet dingmi khal in, siahhlawh pawl khal in, an lu hman an kun men ding hitin an ti rero men ding. Asinain, cumi cu lungawi tawk lo in, cu hnak ih nuam deuh, cu hnak ih zalen deuh a um ding tiin a hon suak ih a pek ahcun si e, a nuam rei lo te. Asinain Pathian tel lo cun rei a nuam thei cuang lo a si. Pathian ih mi theih na si hnu ah, Pathian fa taktak na si hnu ah, Pathian thutak ih hrinnak na co hnu ah, khai tiin Pathian thu sungah um duh niak no lo in, Pathian pawlkom lo in Pathian hnak ih na hrilmi dang hmuahhmuah hi a netnak ahcun nangmah lo siatsuahtu an si thluh a si. Pathian hnak ih na duhmi pohpoh ruat thluh a zaten a netnak ahcun na mitthli a lo tlatertu an si thluh ding. Duh an tlak taktak lo. Fapa tlanhlo khal kha a va. A pek ahcun rualpi ṭha tla nei ding, sum le pai nei si. A duhduh in a va theh ral. A netnak ahcun a hnipuan a sia thluh thlang. Hnipuan ṭha a nei nawn lo. Cule ziang si, amah khal a ṭawl zet ding. Hnaṭuan hman hnaṭuan ṭha ngah nawn lo, vok rawl pe hnaṭuan a ṭuan thlang. Cumi hmai ahcun thu a va pol suak a si. Ziangah so kei ta ko hi ka pa hi milian zet a si. Siahhlawh pawl hman kha ei cawk lo, in cawk lo an nei. A kei ziangah so hitawk ah hin ka um cuahco aw, tin a ti. Zohman crusade an tuah lo ho kha aw. Voi tampi cu na nunnak hi tluan lonak, harsatnak a ra rero mi pawl hi maw, Pathian ih duhdawtnak ṭongkam a lo kawhnak so kho. Khai fapa tlanhlo kha tluang zetin va um peh vivo ta seh, a pa ih innpi a kir sal lo men ding ho kho. Harsatnak hi Pathian in voi tampi cu in kawhnak le kan mitvannak hrangah hin a hmang ṭheu si. Crusade an tuah lo zohman in, asinain vok in crusade a rak tuah maw si ding ka thei lo. Ka thei thiam lo. Vok rawl a peknak ah cumi in a langmi cu Pathian cun kan kekkuai ih kan nunnak ah thleng aw kan duh ih Bawipa in bawm aw kan ti si ah hin cun saya crusade kherkher lo khal in kan thlennak hmun kip ah hin Pathian cu in rak pan ringring a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian in Bible in a ti si, a lung a hong fim a ti si. Cule vete cun ziangtin ha ti, ka pa na fa ti kawh hi ka tlak nawn lo a ti. A mak ho kho. Ka pa na fa ti in kawh ding hi ka tlak nawn lo a ti. A sual zia kha a thei fiang tuk. Asinain khatawk ah khan vok rawl bel kiang ah khan kun in ṭap rero in a mitthli a hnul lo. Ka tlung ding, ka tho ding ih, ka tlung ding ih ka pa inn ah, ka pa, Pathian hmaiah le na hmaiah ka sual a si. Curuangah in ngaidam aw. Na hnen um na siahhlawh pakhat level tiang tal in in cohlang hram aw, ka va ti ding a ti. Umzia sawn cu khatawk ah khan a poi tuk aw tin kur cuahco in a ṭap men lo. A tho vurvo, a hnipuan siat le ṭhat lam a ruat nawn lo. Midang pawl in, hnen um pawl in, fapa tlanhlo pa, nang mi thurhnawm in rak ti ding a ruat lo lawlaw si. A nunnak a zoh ih, ziangah so hitawk ah hin ka um, ka pa inn ah ka kir sal ding a ti. Cule tein zohman ih theihpi lo in sungphiat chiat a tuah, a pa inn a pan ṭuṭau si. A pa in le ziang tikah ha aw ka fa ih rak kir ding a rak hngak rang. A pa in a rak hmu hi cu vok rim na nam, na sia tuk hi a rak ti lo si. A pa hin a kekkuai dak kha a thei ih cule vete cun ran a rak thahsak, a hnipuan a rak thlengsak thluh ih a phu lo thluasuah malsawmnak a rak coter a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Tuizan caan khan ah hin Pathian thu, Pathian ka thei na ti ko nain Pathian thu, Pathian zirhnak na thlun peh lo ih ruangah na nun ah thurhnawm thluh in zero level ah na thleng men ding. Asinain duhdawtmi unau, na thaw na thawt lai ah hin cun na parah Pathian a beidong lo si. Tuizan ah lungsir timi kha, lungthleng timi kha, sualsir kan timi hi maw a poi tuk aw timi kha si lo so kaw. Bawipa, ka nun ka ning tuk, na duhzawng in ka nung thlang ding, nangmah ka lo pan a si, ka sinak vek vekin ti Pathian hnen ih Pathian lam hoi, Pathian pan kha si. Na nunnak taktak in Pathian lam na pan a si ah hin cun khatawk ih fapa tlanhlo a va ih pa in a rak ngaidam khan Pathian duhdawtnak a rel duhnak a si. Pathian in pom thei lo a nei lo, ngaidam thei lo a nei lo. Pathian hmaika kan kir taktak a si ah hin cun kan tlem thluh a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cutiin Pathian cun a fapa a va kir sal tikah cun a pa cun a rak ngaidam sal ih dinhmun ṭha a rak coter sal a si. Na nunnak ruat awla ziang ruangah so na ṭhan thei lo, ziang ruangah so na ro, ziang ruangah so thinheng ringring, ziang so na thintawi ringring, ziang so mi relsiat na bansan thei lo, ziang ruangah so malte mi lo mawhthluk khal ih na sat thengtheng ringring. Ruat rero hman law, Pathian hnen ihsin hla takah na um si men ding. Bawipa, ka nun hi ka ning tuk si. Na duhzawng rori na zirhnak ka thlun ding. Na duhdun i tham aw, na duhdun i ti aw, tiin Pathian hnenah kir aw. Bawipa Pathian in a lo cakter sal ding. Pathian sunglawi sin ko seh. Fapa tlanhlo kha kan hmu a si. A pa ih Pathian, aw, a pa ih hnenah a va kir sal ciah khan mankhunnak a nei sal, hlutnak a nei sal, si lo sawm, a pa in a hmang thei sal a si. Pathian hnenah na kir duh lo a si ah hin cun kan duh hrilnak ho khaw. Zohman in zu in tulh lo, kanmah in kan hril ho khaw. Zohman in sualnak pakhatkhat kan timi khi cumi pa, cumi nu puhmawh ding, nangmah rori in na hril na timi a si. Tuizan ah Pathian hril aw. Bawipa, ka nun hi ka ten aw tuk, nangmah hnenah ka ra ṭul ti aw. Bawipa Pathian a lo bawm ding. Cumi cu si, lungthleng kan timi, sualsir taktak timi kha. A pa na rak thuam sal cu vek cekcin na um dan dingin na ra um a si len, Pathian a lo khuakhan sak ca dan vekin na um sal a si le, Pathian in a lo hmang thei sal a si. Le himi hi cu kan siar ding. Pathian ih in phutmi, amah thawi len tlang ding rori hi Pathian in a fale ih nunnak ah pastor lawng a si lo, evangelist lawng a si lo, kawhhran hruaitu lawng a si lo, prophet pawl lawng a si lo. Zumtu a fale kan zate in Pathian in in ngenmi, Pathian in in phutmi a si. Ziangahtile amah thawi kan um tlang lawnglawng, kan len tlang lawnglawng ah Bawipa in mangbangza thilmak kha in hmuh siang. Cumi in hmuhter kha a duh ruangah khan Pathian in a phut, in phut le in ngenmi a si. Kan von kau ding himi hi cu ziang kha lo le a tlun lamah von sim duhmi ka nei. Pathian in a mi Israel fate pawl tlunah an nundan a zoh rero ih a cang thei thlurthlo lo a ti. Na nundan Pathian lo zoh rero ho khaw aw. A cang thei thlurthlo lo lo timi ti nan um ve ke maw? Israel mi pawl nundan a zoh ih an nundan kha a cang thei thlurthlo lo. Ai, ziangtin sawn um kan von siar ding. Thawinak tla an pe thotho ual. Thawhlawm tla an pe thotho ual. Thil ṭha tla an tuah thotho ual minung hmuhnak ah, asinain Pathian in cumi pawl hmuahhmuah an tuah ko nain an rak hlatmi pakhat a hmu. Cumi pawl hmuahhmuah an tuah nain Pathian a pom lo. Kan man maw? Cang 6nak ihsin kan siar thok ding aw. Sau deuh hlek kan von siar khawm kei uh. A makzia hi rak ruat phah awla. Himi hi Micah hmangin a minung pawl hnenah, Israel mi pawl hnenah Pathian in a ṭongmi si. Anmai hnen lawng si lo, tuzan nangmai hnen rori khalah si, ka hnen rori khalah hin a si ve. Ziangha Pathian in in ti ve kannih te. Kan man maw? Aw, Micah bung 6 cang 6 in siar tlang uh si. Vancung Pathian Bawipa bia ding ih ka feh tikah a hnenah ziangso ka ken ding? A hnen ih mei-ur thawinak pe dingah kum khat kim cawno ṭha ka hei keng ding maw? tu a thawng le a za in pe ningla Bawipa cu a lungawi pei maw? Cat lo ih a luangmi olive fiak in a lungawiter pei maw? Ka sualnak ruangah a hnenah ka sungsuak ka fatir ka pe ding maw? A si lo, Bawipa amah in a ṭhami le tuahter in duhmi cu in sim zo. Siter in duhmi cu a dingmi tuah le zaangfahnak tlaihsan le tangdor tein Pathian thawn feh tlang khi a si. Siar hrih uhsi, cang 9nak ah Bawipa ṭihzah cu fim a si. Bawipa in khuapi cu a ko ih khuasung ih a ummi pawl, ngai uh, miṭhalo pawl ih inn ahcun ṭhatlonak thawn an ngahmi sumsaw tampi a um. A dik lomi tahnak an hmang, ka huatmi thil a si. A dik lomi tahnak le a dik lomi cuaithlainak a hmangtu pawl cu ziangtinso ka ngaithiam ding? Aw, khatawk tiang siseh law, Israel mi pawl, Pathian minung pawl in a si len, biakinn ih thawinak kha an tuah lo tinak si maw? An tuah thotho ho kho. Ka sungsuak fa hman a ṭul si le ka pe ding an pe siang ho kho. Maw? Asinain ziangha an daithlan? Ziangha an daithlan? Aw, thil pathum an daithlan. Pakhatnak ah ziang si? An nunnak ah dingnak a um lo. Pathian a fih tuk si. Biakinn ah kan khawm mengmang, rawngbawlnak ah kan tel mengmang nain kan nunnak ah dingnak a um lo si le Pathian a fih a si. An inn tla cu hrokhrawlnak thawn an ngahmi sumsaw tampi in a khat liailiai, ka fih a ti si Pathian in. A pahnihnak ah ziang si? Zaangfahnak tlaihsan. Zaangfahnak an nei lo. Anmai zawn lawnglawng an ruat. Anmai mi bangnak ding lawnglawng an ruat. Zaangfahnak an nei lo. A pathumnak ah cun ziang si? Tangdor in Pathian thawn an leng tlang lo. Kha, curuangah Pathian in a phutmi pathum lakah anmah lawng si hlah kho. Tuizan caan ah nang le kei khal kan si men ding. Kan Laimi Khristian zate ta hi kan si men ding ho kho. Hrekkhat cu biakinn ah ka thawhlawm ka pek tak ah ṭhenhra ṭhenkhat a ṭha tuk maw ka soisel lo. Ṭhenhra ṭhenkhat kan pe tengteng ding khuitawk ah na lawinak thlarau rawl na einak ah LCF member na si, LCF member na pe tengteng a dikmi si. FCC member na si le FCC member na pe tengteng ding. FCC member si LCF pek kha dik lo. Kawlram ih von kuat khal a dik lo. Pathian ta kan duhduh ih dekcok ding kha ngah lo. Na pe ding. Asinain ka rel duhmi cu mi hrekkhat biakinn ah kan pe, kanmah biakinn ah kan thleng lo. Cu kia kha relnak si. Maw? Asilole Pathian rawngbawlnak ah hel hek sak kan tel, kan hmang aw nasa nain Bawipa Pathian ih in biak kan hman nawn lo. Theithiam duh maw hitawk ah? Curuangah hi thil pathum hi a fale hnenah in phut a si. Cun Khristian nun thuk kan ti tikah Khristian diktak a nun ah diknak a um ding a si. Diknak. Mi in hmuh ah, mi in hmuh lo ah diknak. Ziangtluk diknak in na nung timi kha na Khristian nun a thuk le a ponnak si. Pastor kan si khalah, evan kan si khalah, kawhhran upa kan si khalah, milar kan si khalah, kan nunnak ah diknak a um lo a si ahcun kan Khristian nun cu a puan tuk tinak si. Cu lawng hman si loin zaangfahnak a ti si. Zaangfahnak cu ziang caan ah a ṭul? A tling lomi tlunah a si. A tlingmi tlunah zaangfahnak a ṭul lo. Si lo sawm. Zaangfahnak timi cu ṭonghram ihsi cun unmerited favor. Umzia sawn cu phu lo zaangfahnak timi si. A tling lo nu hnenah, a tling lo pa hnenah, mithiam hnenah zaangfahnak hman a ṭul lo, anih cu tling si. Si lo sawm. Kawhhran ah siseh, a thiam lo pa hnen ih kan thinsaunak, a tling lo nu hnen ih kan thinsaunak kha si. Cumi kha si Pathian in. Voi hnih khat cu mah le thiam cuang lo. Midang le soisel rero, midang le phet rero. Nangmah hom ti hen ti le midang nak ih thiam lo sin lai. Kha kha Khristian nun a hrek lawng si. Ti uh si. Keimah le keimah ka kha va rawhnak si lo maw? Pastor soisel tla kan hmang zet kan Laimi pawl hi online vek ah tla pastor cuti kha ti an ti. A diknak tampi a um ding. Asinain pastor timi hi keimah ten pastor ka si ti awk a theih lo. Pathian ih pekmi, Pathian ih kawhnak a si cu. Voikhat hman pastor a ṭuan ih ṭuan dah lo rori cuti kha ti kan van ti. A ngaingai ten ti le cu Pathian ih pekmi phu lo rawngbawl hna a si. Kawhhran hruaitu tla an cuti khati tak aw kan von ti ṭheu ih, na fel le kawhhran upa an lo hril pei cu. Si lo sum, home cell hruaitu pawl an mak lo tuk aw, ai, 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 kan ti. Annih hnakin fel aw la, so na tling ding sisi. Voi tampi cu ruah ding um si, thuṭhennak kan tuah tikah. Si lo sum, rel duhmi cu mi thu kan va ṭhen hlanah, mi kan va mawhthluk hlanah, a mak lo tuk aw kan ti hlanah, zoha ka si ti kha. Cucaah cun zaangfahnak tlaihsan a timi kha si. Aw, minung kan sisi, kan rak palh pang a si hi. An rak palh pang a si hi. Pastor Henry hi a palh a si hi. Thla in camsak uhla, duhdawtnak thaw tla in hmatawn ah tla in sim uhla, midang khal, kawhhran hruaitu dang khal kha Pathian duhdan zawng a si. Cumi le si lo, mi hmuahhmuah ni huamhau ti zuar zo bia hmuh lo ih si lo san. Satan palai ka ti ringring ṭheu si. Communist ram ah cun a lenglam hman in Satan in kawhhran a siatsuah. Kannih Khristian cia sungah cun maw, kawhhran sung ih in ti thlarau mi maw, in ti Pathian mi maw, in ti hruaitu maw, cumi mi hmang khan a in siatsuah. Zohman ka lo ti lo. Keimah khal in hmang thei, ka fimkhur lo a si len. Satan ih hman si olte ho kho. In hmang thei lo ding ti lamlam hlah, Judah Iskariot kha mi aa si lah kho, an ṭheh zara ho kho si. David sung khalah khan Satan in mipum siar duhnak a pe ti si. Kha zaangfahnak tlaihsan. Mi nan ti sual tikah an tlin lo caan ah duhdawtnak thawn kan sim ding. Si lo sawm. Cumi kha zaangfahnak tlaihsan si. Zaangfahnak si te khal um lo, mi thil ti ṭhat mu, a hmu ih hmu duh lo ih an ti siatmi pakhat fangte coih ta rero a ngah lo. An thil ti ṭhatmi khal kan rel lang ding. An thil ti sualmi khal a ṭul si le duhdawtnak thawn kan sim ding. Kannih cu an thil ti ṭhatmi 10 hrawng kha kan hngilhsak ih pakhatte an ti sualmi hi ziang si kan ti ciamco. Khakha Micah san lai Pathian in a timi, nan nundan ah nan dik lo pakhat ah pan zaangfahnak nan nei lo ti. Pathian cu zaangfahnak ho kho. Ngaingai ten ti le cu Jesuh a timi kha milian tahṭhimnak a rel kha. Milian pa in mi pakhat a ngaidam, leiba a olh. A lung a awi tuk. Asinain cu leiba a olhmi pa kha mi pakhat in sumpai rak a olh duh lo cu, a ngaidam duh lo cu. A hngawng in a va dek cu, thawnginn sungah a thlak cu. Jesuh in tahṭhimnak a relmi cu ngaidam ding hi na mawi nan a ti. Tuzan caan a ruat a si. Pathian ngaidamnak tel lo sila, zoso tuihsun ni thleng thei ding ti uh law. Zaangfahnak zal ih nung, zaangfahnak zal ih dam kan si ahhin cun, kan u le nau a tling lo kan hmuh tik khalah hin, "Ayo, na mak lo tuk aw," ti mei ding kan si lo. Thla kan camsak maw? Duhdawtnak hin a ngaingai tin ti le, duhdawtnak hin mi hi a thleng ho kho. Nupa khal a thleng, innsungsang khal a thleng. Na se ret ret tuk aw, na hmel phet phet thawn ti le khin zohman tuah ṭha dah lo. Cu hnakin mawinak te na nei. Nupa tirh fial awk hmanah maw, "Hnawm va hlon aw," ti vekin mutmi a pe lem lo. Cu hnak cun, "Ai ha, sangka hram te ah ka rak ret ho kho maw?" ti te tla khan kan theithiam mei. A cu lo ih si lo sawm. A thupi tuk so kho cumi kha zaangfahnak tlaihsan kan nunnak hi maw, voi hnih khat cu zaangfahnak a um lo tuk ho kho. Kan rualpi tlunah, kan innsungsang tlunah, keh le vorh minung tlunah zaangfahnak kan nei lo. Cu ciah kha Pathian in hi Micah san ah Israel mi pawl a mawhthluknak si. Cumi kha ziang ruah an neih lo, Bawipa thawn an pawlkom awk dah lo ruangah, Pathian thawn nan pawlkom aw lo, nan leng tlang lo, caan nan hmang tlang dah lo si len, na dik thei dah lo ding. Zaangfahnak kha na nei thei dah lo ding. Pathian thawn caan na hmang tam a si ahhin cun dik ciamco na tum a ṭul lo. Midik Pathian na nunnak a lo ciah neh ding ih sual tuah kha na hrah poi tuk ding. David khan a ngaingai ten ti le cu puk sungah siseh, a fehnak kipah Bawipa thawn caan an hmang tlang ruangah Saul va thah tla kha cu rel lo ziang si. A puan zimte va zai hman kha ziangtin si. Pathian hmaiah sual tum tukin a hmu a si. Kannih saya duh tawk khal ih si lo sawm kan camriam dut do. Hruaitu pawl ziang ziang maw khal kan ti. Thinlung ah phuhrun awknak le nom lonak khal kan nei lo khi Satan ih palai kan si tinak si. Kawlram ih um na si khal le, USA ih um na si khal le, Malaysia ih um na si khal le, zo keimah khal ka si le, Satan palai ka si, nan si tinak si. Ralrin a ṭul tuk si ti uh law. A sia Pathian thawn nai zetin tangdor tein nan leng tlang a si ahhin cun na nunnak ah diknak a lang tengteng ding. Na nunnak ah ziang si, midang zaangfahnak a lang tengteng ding. Cumi kha Bible kan hmuhmi si le. Ka vong feh hrih ding. A ṭhatnak. Pathian in phutmi si, cumi cu a ṭulnak kha si. A ṭhatnak kan von zoh ta ding. Tuzan ah khan kan von lut thuk, kan von lut ciah ih kan siar khawm pei pakhatnak ah Enok ih nun ihsin ziang si. Pathian mithmai ṭha conak. Pathian thawi lengtlang. Pathian thawn pawlkom a tam, Pathian thawn caan hmang a tam, na cu Pathian mithmai ṭha an co ih, Pathian an lungawiter ih, an phu lo, Bawipa in thil ṭha pe ve a si. Minung dan hmanah kan si ve si, si lo sawm. Len in leng dah lo, biakinn bia dah lo hnak cun, in biatu, in lengtu cu kan ngaina cio si. Saya hman in kan lo leng ringring thei lo, kan lo phone sun te ah, kan lo phone sun nan lungawi ve zet cu. Kha vek kha si ko. Pathian mithmai ṭha conak a si. Le himi ah Baibal ah khan vung kir sal uhsi. Enok cu kum 65 ah fapa Methuselah a nei tiin a thok. Culen a hnuai kan von zoh a si len fapa Methuselah a neih hlanah Enok hi ziangtin a um ke? Semtirnak, sorry, Hebru bung 11 ah na von siar a si len, zumnak lo cun Pathian lungawiter a theih lo a ti. Enok ih nun a ron rel ih Enok cun Pathian a lungawiter a ti. Ziang caan ti a rel lo. Ziang caan ti a rel lo. Khatlam ah ka ruat rero ih Baibal in ziang caan ah cekci khan Enok in Pathian a lungawiter ih Pathian a zum ti kha a ron rel lang lo. Asinain Baibal ka von zoh tikah hi Semtirnak bung 5 cang 21 ah kum 65 ah fapa Methuselah a nei a ti cin ciah hin Enok ih thuanthu a rung lang tikah voi tampi cu Pathian kan theih hlan le Pathian thawn kan pehzom awk hlan kan nun pawl kha cu ngan khum tlak an si ṭheu lo. Pathian kan von theih cekci, Bawipa ih ṭhatnak in kan nun in hruai cin hi cun kan nunnak kha hminsin tlak in mankhuang ah Pathian in suah ṭheu. Pathian sunglawi sin ko seh. Methuselah a neih hlan kum 65 tiang hi Enok ih chanchin thu lai ngan tlak pakhat hman a um lo. Tuihsun khalah hin nan si ve ben ding. Kum 15, kum 20, kum 30, kum 40 tiang ziang so ti hminsin ding, san ding, ngan khum ding tlak pakhat hman nan nei lo men ding. Asinain mak em em mai cu Enok cu Pathian in thlaw a suah ih kan Laimi tampi cu Pathian thlawsuah khan Pathian hmel a phen ih Pathian in thlaw in suah tikah ziang si, petu hnakin pekmi kan duh sawn ih malte a lian deuh le a nei hmaihmai kha khawm loin kan um ih kan hngal kan puar ih Pathian hnakin in pekmi thil le ri kha kan Pathian sawn, kan bia ṭheu sawn. Asinain Enok ih nun danglamnak em em cu ziang si, Pathian in fapa Methuselah a run pek le vete hin a nunnak pumhlum a dam sung kha Pathian lamah a her daih si. Pathian sunglawi sin ko seh. Bawipa in thaw a lo suah le hngalnak ah hmang hlah. Bawipa in hna ṭha a lo pek le titer awknak ah hmang hlah. Bawipa ka lungawi tuk aw, tiin Pathian cawimawinak ah von hmang sinsin aw. Pathian nasa sin a lo hmang ding. Mi hnakin tam deuh Bawipa in thaw a lo suah le mi hnakin tam deuh Pathian duh aw. Baibal sungah hin a um ho khaw. Tam dongtu in tam deuh keng in ti tla khi um ho khaw. Sunday kan thawhlawm tla khi Pathian in in pek zatzat in thawhlawm pek tla khi fangkhat hlir pek ding si hlah khaw. Fang 5 hlir pek ding khal a si cuang lo. Bawipa in tukar sungah tam deuh a lo pek le ṭhenhra ṭhenkhat tlunah fang 10 tla, 20 tla, 50 tla thla mei aw. Pathian ih tam deuh pek khal le fangkhat kher kher si lo so khaw. Voi hnih khat cu ka ti ṭheu. Tuizan kha mah thawhlawm ciar lak sal ding ti ta si tuizan tla hi aw. Ti ha heuh lem lo kan um men ding aw khaw. Voi lo ron ṭhen aw men lo. Ti tla kan um men ding. Ka rel duhmi cekci cu ziang ha. Pathian in tam deuh in thluasuah, thiamnak tam deuh in pek le Pathian donak ah si loin, Pathian hlatnak ah si loin, Pathian duh sinsinnak ah midang hrangah Pathian thluasuah kan phurhnak hrangah hmang sinsin ding kan si. Zo si Pathian in an phu lo thluasuah khat rori, an lawng khat rori thluasuah Pathian a pe ih, curuangah khan Bawipa misual ka si, in tlansan aw titu kha zo si ta? Mak ho khaw. Kei hi zo so ka si, Peter na zoh si. Jesuh in an lawng khat in nga a von pek tikah hin hi Peter hi a ning a zak ih thluasuah ka tlak lo, malsawm ka tlak lo, Bawipa, misual ka si, in tlansan aw ti. Pathian le a rak lungawi lutuk ih Peter a kekkuai ngah a si. Thluasuah hi zat a ngahnak san ih keimah ruangah a si ti kha Peter in a theih feng tikah Bawipa lungawi lutuk ih nga kaitu sin minung kaitu ah ka lo tuah ding a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Tam sin Bawipa na lo pek tikah hin tam sin Pathian hrangah pe aw. Tam deuh thiamnak na neih si khal le tam deuh Pathian hrangah pe aw. Bawipa Pathian a sunglawi ding a si. Nangmah lamah a cem lamlam lo ding, a pung vivo thotho. Peter pawl, Enok pawl cun Pathian thluasuah an comi kha Pathian hmelphentu le Pathian hlatnak ah hmang loin Pathian duh sinsinnak ah an hmang i kan Laimi zate in hmang ve sehla ziangtluk Pathian a lungawi ding. Nu le pa innsang tin hin hmang sehla ziangtluk Pathian a lungawi ding si lo maw? Kan vung kir sal ding. Hitawkah cutiin kan feh peh si len, cui hnu ah a ti, cui hnu ah kum 65 hnu ah Pathian thawn pawlkom aw in kum 300 a nung a ti. Cule fate dang tla a nei a ti. Kha phuahlam kan nei men ding, ai, ka busy tuk e, ka buai tuk e, aw, cuti kan ti ding. Asinain Enok hin ziang phuahlam hman hi a tuah tum lo rengreng a si. Pathian thaw in hitawkah hin NIV, New International Version ah cun closely timi le faithfully timi in King James khal a hmang. Curuangah naite in a ti. Pathian thawn naite in an leng tlang ringring, an pawlkom ringring, faithfully timi a hmang. A thupi tuk so ko. Curuangah ziang si, phur caan caan ih Pathian biak thlacam si loin ziang si, nitin, nitin, nitin. Curuangah Enok hi thil ropi hminsin ding in tan ta lo nain a pakhatnak ah zumnak neitu a si, mi piangthar ti a fiang. Cule a zumnak in Pathian a lungawiter ti kha Hebru dawr ngan. A pathumnak ah cun kum 300 sung rori Pathian thawn an leng tlang, nupi, fate a nei nain cu pawl hmuahhmuah hin Pathian thawi an len tlangnak a siatsuah lo a si. Curuangah a fiangmi cu na duhhrilnak si. Bawipa, ka nunnak ah nang ka lo hril ding a si. Zingah ka lo ko ding, Sam cang an tu tla in. Na mipi pawl umkhawmnak ah Bawipa, na hmin ka lo thangṭhat ding. Ring takin Bawipa, ka aw suah in ka lo thangṭhat ding tla ti ho kho. Cutin nangmah in na ti ahcun na tuah taktak so kho. Duhhrilnak a si, na duhhrilnak a si. Tuizan caan khalah na nun a thar in Bawipa, ka nun ih a fel lomi pawl ka hmu fiang a si. Na zaangfahnak in in hnong mei lo in tu tiang in khawl ka lungawi tuk tawk seh tuizan a si cun Bawipa, kekuai in na hnenah ka ra a si. Nangmah ka nunnak ah pakhatnak na zirhmi, nangmah in tuahter in duhmi tuah dingah na hnenah ka ra tiin na nunnak na tharthawh a si ahhin cun Bawipa Pathian in a lo tharthawh thei si. Kan run feh peh ding aw. Pathian a lungawi lutuk ih mithmai ṭha a co ih ziang si, anih cu thi lo in Pathian in ziang si a cawi hlo a ti. Amah vek pakhat kan hmu ve zo si, Bible bung cang ka ngan lo ih Elijah a si, Siangpahrang uk hnihnak bung 2 cang 1 ihsin cang 12 na von siar a si len Pathian in a nung cing rori in van ah Elijah khal a cawi. Cumi in thukham hlun ihsin in rak zirhmi cu mithianghlim lawr hi a um taktak a si. Kan lakah thihnak tep loin hi kan lei taksa thi theimi hi Pathian in mitṭhep karah in thleng danglam ding ih van taksa in thuam in kan um ding ih Pathian hnenah kan so ding ti kha thukham hlun ihsi hin Pathian a rak sim cia a si. Pathian thu hi rinhlelh rual a si lo ve. A ṭha tuk aw. A ṭha tuk aw Pathian thu hi. Curuangah Elijah siseh, Enok pawl hin mithianghlim lawr hi a um taktak a si. Tui kan san tla cu maw, Khristian lo cu ret ṭhat, Khristian lak hmanah maw, Jesuh a rung sal lo ding, Jesuh run sal hman zum lo an um ho kho. Cumi pawl cu Khristian piangthar an ti awk hmanah zum a har a si. Curuangah kan ram ih Khristian kan ti awknak hi tuiṭum kan zirnak vekin Khristian sullam taktak kan Khrih aw si le cun mi tampi cu Khristian timi ah kan tling lo si. Kanmah teng kan ti Khristian aw men. Hitawk ah Malaysia ram ah kan um ih Prime Minister kan thei, Prime Minister in thei lo, Prime Minister in thei lo vek fang kan si ding. Aw. Le kan von feh peh hrih ding. A pahnihnak ah Noah. Noah. Kan von siar pei. Pathian lungawiternak, Pathian thupek thlun theinak, Semtirnak bung 6 cang 8 in cang 10 kha kan von kau ding, khatlam te ah khan von zoh uhla. Tawite in, tawite in ka von sim ta ding. Nan kau ding nan, nan ready maw? Noah ih nun ah hin midang nunnak hi a um lomi thil ummi a um. Noah ih nun danglamtertu, a keh le vorh a kiangkap minung pawl thawn bang aw loin Noah a tuahtu thil a um. Cucu ziang maw? Noah in Pathian a lungawiter a ti. A kiangkap ih minung hmuahhmuah kha an sual thluh, Noah siar lo kha cu Pathian in leilung tlun kha hrem a tum. Tidai in si lo sawm, ka siatsuah thluh ding, tilfa zate khal a ti. Asinain Noah pakhat ciah khan Pathian a lungawiter a ti. Kan man maw? Bible kan von siar pei. Cang 8nak kha von siar uhsi. Sikhalsehla na va parah cun Bawipa cu a lung a awi. Siahrawh si cang 9 cang 10. Na va ih fale pawl cu hi pawl hi an si. Fapa pathum a nei ih Jafet an si. Na va cu mi ṭha zet a si ih a cuih san ahcun amah pakhat lawnglawng Pathian ih lungkimmi a si. Pathian thawn an um tlang a si. Tawk hrih seh kha. Na va ih nun a danglamtertu kha a thluak ṭhat ruangah a si lo. Midang ih hmuhmi a hmuh ve lo ruangah a si lo. A kiangkap sualnak hmuahhmuah kha a hmu thluh nain ziangmi in Pathian rak lungawiter ti si len Pathian thawn an rak pawlkom aw ringring cu teh. Pathian thawn an rak lengtlang ringring cu teh. Nang le kei khal hi kan kehvorh ah Pathian nung thei lo minung tam zet khal sehla Pathian thawn kan lengtlang ringring a si ahcun mi hmuahhmuah in Pathian hi thinhengter khal sehla na innsang le ka innsang cun Pathian kan lungawiter ding a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi cu a hrampi cu khuitawk ah maw? Minung ih ṭhat zuam a si lo. Mi ṭha pa Pathian thaw in kan er awk le ve ten a si. Mi ṭha bik Pathian thaw in kan er awk le ve ten a si. A va ṭha ve ti uh law. Culen a von rel vivo ih mi tu ah khan fate nei kha phuahhlam a um thei lo maw? Fate nei. Ai, ka busy tuk, ka tho thei lo, ka busy tuk, thla ka cam man lo, ka busy tuk, Bible ka siar man lo. Na phuahhlam zate kha Satan in amen, amen, amen rak ti ding. Ṭong hriat lo lam tla suak tum mei si maw? Maw, khami na phuahhlam, ka phuahhlam zate hi Satan in a lamah a rak la. Kha fapa pathum a nei, Sem, Ham le Jafet. Na va cu mi ṭha zet a si. Ziangtin mi ṭha a cang thei? Pathian thawn an pawlkom aw sisi. Pathian thawn pawlkom aw tam hman na danglam tengteng ding. Pathian thawn kan pawlkom awk tam le malte ka von dai thlan citcet caan hman khi ka lungput le ka umdan hman kei tla ka thei ṭheu si. Hmur tla control a har ṭheu. Thinvek tla a balak ṭheu. Bawipa ih hmaiah Pathian duhdawtnak tangah tikcu caan kan hman ah hin cun Bawipa Pathian hin in rak thleng ṭheu a si. Mi ṭha si theinak, pa ṭha si theinak, nu ṭha si theinak, fanu ṭha si theinak, minung lam ih zuam ciamco si lo, Bawipa thawi caan hman tlang rak si. Pathian thawi pawlkom awk a si. Cu lawng hman a si lo, Pathian ih lungkimmi a si kha. Mi famkim cu a si lo, kan famkim dah lo ding. Amah lawngte cu kan nunnak ah Bawipa Pathian in duh a va nung ve ka fapa, ka fanu in ti ding. Pu Lal Cung Nung kha nan mang ko ding. Saupa Laite san lai ah khan Malaysia a ra ih khi, Gethsemane, ziang si, conference kan ti maw si kha, LCF biakinn kan rak neih dah kha. Khami pa kha an rak sut dah ih, Pu Lal, Pathian hin ziangtin ha a lo hmuh ah hin na umdan hi a lo ti nan na zum an ti. Anih cun, Pathian in ka tlangdan le ka umdan hi in zoh rero ding ih, Lala hi cu ka fapa si ding hrimhrim a si in ti ka zum a ti. Kan nundan le kan umdan hi zoh ta sehla Pathian in ka fapa, ka fanu ti ding ah in ha hiau pei maw? Zuva zet ih kan um ih kan nu le pa, kan u le nau sungkhat pawl in kan sungkua ti an in zahpi vek hin Pathian teh hi Job cu maw Pathian Satan hmaika rori tluang a khawng ho khaw. Ka mi fel Job khi a ti si. A um thei ho khaw, kanmah vek thisa nei ho khaw. Job teh ziang maw, zingtinte Pathian a dawr ringring si. Job, tuzan ah ka tarlang cuang lo. Pathian mi pawl ih an huham hram, an danglamnak, an cahnak hi maw? Thil dang a rak si lo, amah Pathian lala hi si ringring. A thupi tuk aw ti uh law, tuzan caan dai thlan a theih lo. Mi famkim a si theinak cu len, hitawkah Pathian thawn an a um tlangmi si. Hitawk um tlang timi khal kha naite a rel lala si. Hla tak a si Pathian thlun si loin, daithlang zet ih Pathian thlun si loin, nai zetin Bawipa, hla kan sak kha si. Bawipa nang lo hi cu, kan von sak khawm pei. Bawipa nang lo hi cu duhmi dang ka nei lo. Ka pom ding um sun cu nang na si. Nang thawi kan len tlang cu ka tonmi thil hmuah hi lungawinak ding lawng ka dam lai ni hi. A ropi ho kho hi hla tlai tiah. Asinain von sah tikah hin thinlung hi mi a cung a si. Kan ti thei ve taktak maw? Aw, naite Pathian thawi len tlangnak ah pahnihnak kan vung feh hrih ding. In cawng hrih uh thotho in ah Pathian thupek thlun theinak hram a si. Bung 6 cang 22 le 2 kha von zoh hnik uh si. Kan siar pei. Pathian ih, kan zaten, Pathian ih thupekmi vek cekci in na va cun a tuah ṭheh. Pathian ih thupek vekin na va in a tuah ṭheh a ti maw? Ti maw? Ziangtin a ti? A va ṭha ve. Kha. Pathian ih thupek vek cekci in na va in a tuah ṭheh. Von zoh hman uh si. Semtirnak bung 7 cang 6 kha von zoh uh la, na va kha ti a lik thawk ah khan kum 600 ih upa a si zo a ti. Curuangah Bible kan zoh tikah kum 100 in kum 120 karlak hi na va in lawng a salh ding ti si maw? Cucu Pathian in na va kha lawng sal aw, leilung tlun hi ka siatsuah thluh thlang ding a ti si khawh. Von zoh awla Semtirnak bung 6 cang 13 ihsi in a si. Cutawkah Pathian in a von sim ih voikhat khat ih Pathian in a sim in kha kum 100 sung rori kha a kel kip kawi le ziang hmuahhmuah pawl kha hngilh lo in na va khan a cing cawk ding a si kem? Pasum. A tam hau ko, a pi cu zat a sau lam, cu vek na hmang ding, cutin na erh ding, a cutin khatin a tam tuk a cipciar ka rel cawk lo. Kannih ai, nupi ih 99 hrawng ih thil pathum leimi an ca man ah kan hngilh si cu maw, buai thlak tak. Na va khan a cing cawk ce kem? Cu ciah cu Bible in rak sim hau kho. Ziangahtile kha mitui kan siarmi kha na va cu Bawipa thawn an leng tlang a ti. Himi ka von zir hin aw, i tham nasa si, study hin i tham nasa si. Voikhatte kha na va kha Pathian in a von sim men ih cun na va khan kha, khati khan kha Pathian ih simmi kha a thluak a ṭha tuk ih computer thluak hnak a thluak nei ṭha deuh ih a rak hmin sin ti lam a si lo kho. Bible ṭha tein na zoh si len Pathian in na va cu a sim ih cu len na va khal Pathian thawn an leng tlang a ti. Pathian thawn a um tlangmi a si a ti. Pathian thawn nitin an leng tlang. Cule vete in zohman bawmtu a nei lo ho kho na va hin. Khalai ah cun minung cu sualnak in an khat an duh in an nung. Hrekkhat tla cun an zok ziat ko ding ka zum. Curuangah Korin kuat khatnak bung 1 cang 18 khi von siar hman. Cross thu cu a hloralmi pawl hrangah cun aatthlak a si. Hmansehla kannih rundammi pawl hrangah cun Pathian huham thil ti theinak a si a ti. Na va, na thluak kim lo si ding a, ruah le voikhat hman a sur lo, nikhua le ṭha. Pacang pa rori nitin thil dang buaipi lo ih a lawng ka salh ding ti rori na a, tulai si le cun a, ziang kha lo le, counseling na ṭul thluak lam, doctor kan kawh ṭul. An zok zet cu ka zum si. An nautat zet ding. Na auh tuk aw. Tu vek ih lawng salh. Asinain na va cun a tuahmi hi min an lungkimpi maw, lungkimpi lo ti kha a focus ve lo. Min ṭha an ti maw, mawi an ti maw ti kha a ruat ve lo. Pathian ih aw a thei ih Pathian thawn an leng tlang ih zohman in tha a pe lo khal sehla Bawipa in tha a pek ringring tikah hlawhtlinnak ah a tling tawk a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Amen. Mitu ah khan Henry Ford cun Bawipa thawn a pawlkom ringringtu pawl in an tumtahnak an thleng suak ṭheu a ti kha Henry Ford in. Cuvek cekci in ai Pathian in voikhat a sim ih kum 120 sung kha Pathian thawn an leng an bia aw nawn lo a rak si lo. Tuiṭum ka vun study taktak hi Pathian thawn in an rak leng tlang ringring a si. Midang pawl hmuahhmuah cu sualnak thawn an leng tlang ih an zaten an thi thluh. Na va cu Pathian thawn an leng tlang ih amah a him lawng si loin a nupi le a fate pawl an sungkua ramsa pawl humhimtu ah Bawipa Pathian a hmang a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Ziangtin so zohman thapetu um lo, bawmtu um loin tu zo kan Kawlram boruak hmanah kan ram thleng awknak ding hrangah ziang kha lo le. Ralkap le kan nei si. Mipi ralkap pawl tha pe uhsi kan von ti ui. Thla 3 hrawng a hong her liam i thla 4 hrawng. Kha, kha, kha von suah uhsi, tha petu man kan nei vak nawn lo i meeting le hi vek rel khal phurrit ah cang si lo sawm. Tiau. Anih cu kum 120. Kum 120 a va si ciah lo khal le kum 560, kum 100 tal cu a ti ding. Cumi sung rori midang pakhat hmanh i thazaang pek le lawmh um lo. Cucu rel lo, dunglam i si hmanh an zok zet ding, an hnihsan ding, lungto hmanh an deng mah na. Ziangtin so cutluk project ropi, cutluk project tum cu mi pakhat in a din suah thei. Midang hmuahhmuah hnak i cak Pathian thawn an ṭuan tlang ruah a si. Pathian sunglawi sin ko seh. A va thupi tak em tiau. Pathian thupek thlun theinak Pathian in a fial vek cekci in a ti. Cekci a tuah theinak kha Bawipa in nitin a bawm pante. Curuangah Bawipa thawi lentlan an nuam bik kan ti. Sawi rero a si, lam rero a si, au rero a si, Pathian thangṭhatnak khalah. Na au duh mengmang khalah na au thei lo caan thleng ding. Malaysia ka ra thlen hnuah hin piangsual ka hmu tam tuk. Upat hnu piangsual. Curuangah Pathian in au theinak lo pek le au aw, hla tla sak aw, za tla beng aw. Ziangah kut nei lo hrangah za beng theih hlah khaw. Pathian in mit a lo pe. Bawh lo a kawl mana kal kan ti si lo sawn. Dang tlek zik ka vin a mak lo tak. Mai tlan mi a si ahcun a poi lo ve. A nuam ve sisi ti au, kei khal ka ti ve. Kha vek men hmanh i kan au ahcun maw? Bawipa ka lungawi tuk, Pathian thangṭhatnak khalah. Khawhar in topi bang tukin si lo sawn. Vuak cor tak bang i ar pul zik ve khi. Hla sak khal let. Ka lo sawm duh. Pathian in i zahpi lo tu cu ka zahpi lo ding ti ho kho. Na aw khal in zahpi hlah, na nun khal in zahpi hlah. Ziang hmuahhmuah in zahpi hlah. Bawipa Pathian a lungawi ding kha tawk si. Na neih lomi Pathian lo phut dah lo. Na kut i um lomi lo dil dah lo. Na pek sian phot ahcun pek ah na neh dah lo ding. Hallelujah. Cu kan Pathian a si. Bible pumpi ka zoh i Pathian a pe i Pathian a san i a sungral thluh ti ka hmu dah lo. Nuhmei nu Pathian in kum 3 sung voikhat te malte a pe, kum 3 sung a cawm. Makhau kho. Elijah Pathian lamah a hoi. Bawipa Pathian in ramhnuai ah ka von uar ben ding. Amai restaurant in ziang restaurant hman um lo pi. A duh le tlang ak tla hmang men. Khuitawk a ta saw sa em thar ti vek ta. Pathian restaurant si kei cu. Pathian restaurant cu khuitawk khalah um thluh amah lungawitertu hrangah Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian i cawmnak a si. Ti ding a um lo lo, na thlennak kipah, na umnak kipah Pathian thawi len tlang hi na hril i. Bawipa, nangmah hi in duh biktu na si, ka lo duh ve. Na ti thuahthlauhnak hmunah hin Pathian hi a um men thei lo si. Minung hman maw? Mi pakhat ka lo dinpi ding. Phang hlah, ṭih hlah ti. Na uarmi maw, na duhmi pakhat na va dinpi hmanah an tha a rak tlung, an lungawi tuk. Kan Bawipa, van siangpahrang Bawipa ka lo zahpi lo, ka Pathian na si. Ka nunnak ah hin na hmel lang seh, na sunlawinak lang seh, na thu in ka nung thlang ding, hi pawl hmuahhmuah ka hlawn thlang ding, na ti tikah khin Pathian khi um men thei lo ho kho. Na ṭulmi zate ṭuanvo lo laksak thluah. Na duh taktak maw ti si. Tui na tuahmi thil ṭha lo pawl hi na hlon taktak ngam maw? Pathian lam na hoi taktak maw? Bawipa nangmah thawn ti kha na duh taktak maw? Pathian thawn an lengtlang an pawlkom aw i project ropi em em tuisan i company tampi hman i an sual thei lo ding. Ka ruat i kum 100 sung a von tuah kha ta sehla, a tuah hmaisat lakah tlap thluh lo in nget thluh lo ziatin a um thei ka ti. Si lo sung. Pathian a tel ah hin cun maw thil hmuahhmuah hi a tlamtling thluh. Pathian sunglawi sin ko seh. Na innsang ah, ka innsang ah Bawipa a tel a si ah hin cun thil hmuahhmuah hi maw a tlamtling thluh, a tlo thluh, a hnget thluh, a thla thluh si. Kan feh hrih ding. Heu raw hi. Hi zan cu ziang kha lo le. Pathian in kan zir man cincin si ko seh. Tuiṭum kan crusade ah hihi ka thupiter bikmi khal si rengreng. Himi rori hi Bawipa ka ṭhel a si. Nangmah hnakin ka phone ka cuh ringring, nangmah hnakin ka Facebook ka cuh ringring, nangmah hnakin na rawl ka suang mai ringring, thla ka cam dah lo, Bible ka siar dah lo tiin na sualnak kha na rim i Bawipa pakhatnak ah nangmah ka lo ret na ti ahcun tuiṭum kan crusade hi kan hlawhtling ka ngai. Ka ngai si. Thudang tampi kan zir lo khal len. Pathian khal in cumi hi duh ho kho. Na sumpai tampi na pek i, biakinn ah na sumpai thleng, nangmah le thleng dah lo. Bawipa hmai le thlacam dah lo, Bible le na siar dah lo. Pathian a hai lo tuk. Amai ta thluh si. Na sumpai hai lo lo lo. Na sumpai lo ti thei tuk. Ka sumpai lo ti thei tuk. Nan Pathian cun nangmah kha lo duh sawn. Nangmah thawi len tlang kha duh si. Joseph, a va ṭha thei em Pathian neih hi aw. Hi tluk Pathian ṭha kan nei. Hi tluk in bawm theitu kan nei. Curuangah Pathian kan rak naih lo hi maw? Satan in in bum men si lo. Bum thuah 100,000 in rak bum ruangah ho khaw. Kan siar tlang kei uh kan zaten Joseph nun hlawhtlinnak, sual neh tlansan theinak kha 39 cang 2 le cang 3 kha kan theih cia si nain Pathian thu hi hmual hi a nei tuk ih von siar ṭenṭo kha ka duh ṭheu. Kan man maw? Semtirnak bung 39 cang 2 le cang 3 Pathian thawi len tlang, Pathian ih umpi hlawhtlinnak a si. Kan man maw? Le siar uh si. Bawipa cu Joseph hnenah a um ih a hrangah ziang hmuahhmuah a tluang thluh. Joseph cu Izipt mi a bawipa ih inn ah a um. Cun Bawipa hnenah a um ih a thil tuahmi hmuahhmuah ah hlawhtling ti cu Bawipa in a hmu tawk hrih seh. Bawipa in a umpi ih a si le Bawipa cu a hnenah a um ih Pathian thawn an pawlkom aw, Pathian thawn an nung tlang, Pathian thawn ke an kar tlang, Pathian thawn caan an hmang tlang ti kha Bawipa a lungawi tuk ih a umpi ruangah a hlawhtling a ti. Sumpai hlawhtlinnak a si kher lo men ding. Asinain kan ṭulmi nun zalam tluan ih hlawhtlinnak hi Bawipa ih umpitnak si. Cu lawng hman si loin a bawipa a timi khan Potifar si. Potifar khan in a zoh ih ai, anih cu Pathian in a umpi a si hi tiah a theithiam a si. A rinsan tuk lawmmam ih a neihmi zaten a nupi siar lo kha cu a kut sungah a ap thluh si lo maw? Mi hi maw in rinsan uh ti ih politic tuah theih siak lo. Thiam tuk, ka fel tuk. In rinsan uh, va ti rero kha lo rinsannak ding san an hmuh lo cu lo rinsan thei cuang lo ding. Si lo sawm. Joseph cu Pathian thaw in an leng tlang ve ringring ih a hnen ih Bawipa a um ruangah kha a hlawhtling ih a mawi khal a mawi, a pi rori a it ho kho. Fala le tlangval khal maw kan si? Pathian thu ih um hi mel ṭha bik mawinak ho kho. Pathian thu ih um lo fala ti vek tla hi maw? An mawi khal le Satan hrangah an si men, sunglawi lo. Pathian thu ih rawn um tlangval fala, biakinn ngaina, hawmsial ngaina, si dan ding tawk te rawn um, cu tluk ih mawi ka thei lo. An mawi bik. Nu le pa Pathian thu ih um an hmel ṭha bik, an mawi bik. Fate Pathian thu ih um an mawi bik, an hmel ṭha bik. Pathian thu ih kan um le vete hin maw kan mawi ho kho. Kan vun lam tla hi rak si ciamco lo. Pitar tete khal khi Pathian thu ih um cun an mawi ho kho. Putar tete, putar tete Bible an von siar. Tar tete ti khiauh kho ten biakinn lam an pan. Zingah Pathian an ko, a mawi rori ho kho. An hmel a si nawn lo, an nun kha si. Curuangah Joseph Pathian thu a rung um le vete hin midang tla cun ziangtlukin fala pawl an uar ding. Uartu an tam tuk ding kha cu Bible a ngan cawk lo si ding. A pi rori in a uar thlang cu. A hmu ringring ih a uar deuhdeuh, a va buaithlak a um ve tiau. A hmu ringring ih a uar deuhdeuh, buaithlak tak ding si. Asinain Joseph cu Pathian thaw an len tlang ruangah thotho sual a neh thei si. Na hmaika ih tukforhnak, saya hmuh lo caan ah, nu le pa ih hmuh lo caan ah, hlepruk ding um caan ah, sual von tuah mei a rem caan caan ah Bawipa thawi nan len tlang ah hin cun Bawipa thawn kan sisi, in hmu sisi. Sual neh theinak kha Potifar nupi khan kanmah pahnih lawngte kan sisi. A lem ringring, a thlem ringring ti ho kho, voikhat si hlah kho. Caan remcang a hawl ringring, buaithlak ho kho. Pathian thu lam na cah po le Satan khal hin maw a lo buan ve ding. Satan khal a lo thlem paih lo a si ah hin cun maw na nun kha a mak lo tuk tinak si ding. Tuiṭum hi kannih tla hi kan rawngbawlnak hi Satan a thikthu a si ve ko tin ka ruat. Mizan hi zanlam, zinglam 3 hrawng a si ka ithah. Sun hi ka cau ding hmang ka ti, sumpai audit sun vui kan nei ih ka cau miah lo. Hallelujah. A va mak ve ka ti. Zan hna zi, zinglam 1, 2 tiang ka thlen hin ka celh nawn lo cu zing. Mizan cu ka it mal tuk cu. Cucu sun cu ka huphur zet, zinglam ah tuante sin sumpai audit MCCA sun vui kan nei. Pathian thawn caan kan hmang tlang, Bible kau in siar in thinlung Pathian thawn suvui kan pawl aw ka ti men ding. Ka bang ding mang ka ti, ka bang miah lo si ka rung tlung hi. A hmelṭha thla sung deuh vek bawtla ka ti. Mi an sur ka busy tuk hi a har. Busy luar tuk kha. Busy tak si min sung ka si. Tuisun cu a nom zia cu Bible ka kau nasa tak in ka ruat. A nom zia cu a dam khal ka rak dam. Hmeltla ka ti vek, ṭha cuang deuh vek in ka ruat. Le ka von rel duhmi cu a pi cu na hmu lo, zohman um lo pi maw kha. Kan pai um lo laifang ah hlek hli remcang tuk. Anih cun ka pu hin a neihmi zate kilkhawitu dingah ṭuanvo in pek in nangmah lawng hi kut sungah in pe lo. Pathian hmaika ah hi vek sualnak ziangtin so ka tuah thei ding a ti. Pathian a hmu thotho. Sualnak lakah caan remcang lak khalah Pathian a hmu thotho. Curuangah sual a neh theinak, a tlansan theinak khal khuitawk ah si rak ṭhum aw, Pathian thawi len tlangnak thotho. Duhdawtmi u le nau pawl, cui nun cu na neih lo, ka neih lo san, ziangtin so maw nun duhdim kan neih thei ding? Ziangtin so sual kan neh thei ding? Ziangtin so kan thianfai thei ding ti u law. Curuangah tuizan ihsin sungphiat chiatnak tuan kan lamzin, kan sualnak ihsin Pathian hnenah kir sal uhsi. Bawipa, nangmah rori pakhatnak ka lo ret thlang ding, na duh zawng ka duh thlang ding, ziangha tuahter a duh. Minit 5, minit 10 te tal na khup bil aw. Na khup na bil thei lo cun Pathian hmaiah bok mei aw. Hrum dur do aw, na duh le ihkhun tla cum aw. Cu vek hi Pathian hrangah hin cun zoh a mawi bikmi si. Mawi em em, style em em in tu lai si lo sawn. Suak ṭha bik bik thawn kan thuam awk hi Pathian kan hai lo hnakin Bawipa kan ti zan ah, sun ah, zing ah, kan fehnak kip ah, kan kawh cingcing kan pawlkom ah hin Pathian hi kan parah a lungawi sawn. Le Moses, Moses kan von zoh hrih ding. Kan zate kan siar tlang pei. Pathian thawn rualpi ṭhat awknak. Ṭongkam dang kan rel a si le. Rualpi ṭha vek rori in, direct rori in Pathian le Moses an pawlkom aw. Zoh hman uh, tu ka run tarlanmi pawl hi mi ropi hlir an si. Mi ropi an sinak kha thil dang ah si lo. Pathian thawi pawlkom awknak an rak neih ruangah a si. Bible kan von zoh sal ding. Suahlannak bung 33, cang 11nak lawngte kha. Kan von siar khawm pei cang 11nak ihsin ka sim tawi deuh men ding i. Cang 11nak siar thok uhsi. Rualpi ṭha biak awk bangtukin Bawipa le Moses cu hmaiton tein an bia aw ṭheu. Cuih hnuah Moses cu riahnak hmun ah a kir sal ṭheu. Asinain Moses bawmtu tlangval Joshua, Nun ih fapa cu thlam sungah a tangta ṭheu. Moses in kan zaten, Moses in Bawipa ih hnenah, "Hi Israel mi pawl Kanaan ram ih hruai dingah i fial ti cu ka thei. Asinain keimah thawn feh dingah zoso na thlah ti cu i sim hrih lo. Nangmah cu ka lo thei zet ih ka lung i awiter zet a si, tiah i ti zo. Curuangah ka parah na lung a awi a si ahcun nangmah cu ka lo theih sinsin ih na lung ka awiter ringringnak dingah na tumtahmi i sim hram dingah zaangfah ka lo dil. Hi Israel mi pawl hi na miphun si dingah na rak hril kha cing hram aw," tiah a ti. Tawk hrih seh. A mawi ho khaw. Hi na hi von zoh hmanah rualpi ṭha vek rori in hmaton in an bia aw ringring. Cumi ah Bible cun a ti, Bawipa le Moses cu hmaton tein an biak aw ṭheu a ti. Biak aw ṭheu timi cu voikhat lawng thil cangmi si maw? Bia aw ṭheu timi cu ziang tinak si? A pehpeh ih ummi tinak si. Inn leng ṭheu kan ti si le cu voikhat lawng leng si lo ti. Inn tlawng ṭheu ti si khalle inn rak tlawng dah tinak si. A mak ho khaw an biak awknak kha. Cuti vekin ho khaw, Bawipa kan innsang hi cuvek tumtahnak tla kan nei, ziangtin ha si ding? Bia rero si. Rualpi ṭha thaw in cule Bawipa khal in a bia ve si. Nang cu ka lo thei zet, ka lung i awiter a ti. Ziangtluk in thazaang a si ding si lo sawm. Moses pawl. Curuangah hitin ka von sim duh. Pangpar tla khi, pangpar a um ih, pangpar a hung parnak dingah cun pangpar a kung cun a hram kha leihnuai thuk takah a von vit si lo sawm. Cule khun leihnuai thuk zet ah khan kha a vong vih awk tikah han a tlunah pangpar mawi tete kha hmuh ding a hung um a si. Si lo sawm. Na nun le ka nun khal kan hrampi a simi Khrih sungah thuk zetin kan phun awk le vete hin kan nunnak ah Khrih par mawi kha a lang suak ve ding si. Kan von feh hrih ding caan cem zikte. Panganak ah kan feh cih mei ding. Pathian aw theihnak hrampi kha a va ṭha ve aw, Pathian aw theihnak hrampi kan von zoh pei, Tirhthlah Johan le hitawkah Tirhthlah bung 4. Peter le Johan Tirhthlah bung 4 kan von zoh a si len. Pathian aw theihnak hrampi Tirhthlah bung 4 cang 19 le cang 19 le cang 20nak le kan siar tlang pei. Asinain Peter le Johan in, "Nanmah ih thu thlun maw, Pathian ih thu thlun so Pathian hmaiah a dik sawn? Nanmah tein ṭhen hnik uh, ziangahtile kanmah rori in kan hmuhmi le kan theihmi cu sim loin kan um thei lo," tiah an ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Kotka maw ih kutdawh pa kha tangka lo pek ding kan nei lo, kan neihsun Nazareth Jesuh hmingin thau awla feh aw ti an ti dam thu ah khan khonsil upa pawl le midang an buai ciamco ih cumi thuṭhennak ah an hruainak thu a si. An timi cu kannih cun kan mit ih kan hmuhmi le kan theihmi thu kha sim loin kan um thei lo. Minung thu maw kan thlun sawn ding, Pathian thu kha. Pathian an naih tikah, Jesuh thawi an um tlang tikah ziang maw, annih cun Pathian hnen ihsin Pathian thu an dong, mi an hmuh lo mi an hmu, mi an theih lo mi an thei. Curuangah Pathian thawn nan pawlkom aw, nan leng tlang tam a si len, mi hmuh lo mi thlarau lam fimnak Pathian thutak Bawipa na lo zirh ve ding. Ngaingai ten ti le cu mifim kan va kom khalle an fimnak in rak seu ṭheu ho kho. Mi theih dah lo maw, thu in rak ruah ṭheu. Pitar le putar kom tla khi maw, an vanglai thu von sut ta sehla, Japan ral lai, ai, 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 rel ding an thei tuk. Kan pupa pawl cu vek kha vek thuan thuan thei, cu vek cia kha si. Peter le Johan kha Pathian aw an thei, khuitawk in maw, minung hnen in si loin Pathian hnen in pante. Cu kanmah rori in kan hmuhmi le kan theihmi, Pathian ih a theihtermi an nei si. Le paruknak ah kan zaten kan feh hrih pei. Ralṭha zet ih nun theinak, Tirhthlah bung 4 cang 13nak kan von zoh sal pei. Tirhthlah bung 4 cang 13 a tlun kha kan siar tlang pei, kan man le. Khonsil upa pawl in Peter le Johan cu fimnak le thiamnak a nei lomi mi menmen an si nain, ziangtlukin an ral a ṭha ti kha an hmuh tikah an mang a bang ngaingai. Cule annih cu Jesuh ih rualpi an si ti kha an mang sal. Peter le Johan kha fimnak le thiamnak tlawng ah an zir ti si maw? An nei lo. Asinain ziang si, khonsil upa pawl an hmuhsuahmi kha. Annih cu Jesuh ih rualpi timi cu ziang si umzia? Kom aw. Ka rualpi ti aw si, bia aw dah lo, kom aw dah lo cu rualpi nundan kan nung lo tinak si. Kan hua aw kher lo tla si men thei. Curuangah ram dangdang an um khalle khat tawk in rualpi na neih le, ka rual nan dam maw ti phah phah ding. Voi hnih khat cu kei tla ka rak dai thlang zik ṭheu. Sum le pai kan kuat tawk thei lo khalle rual nan dam maw ti awk phah phah ding. A hleice in Malaysia le USA vek um tla cu ram ṭha ih um kan si, Kawlram ih kan rualpi tla kha tu vek caan ah sumpai kuat thei le kuat, kuat thei lo khalle ka rual nan dam maw kan ti awk phah phah ding. Facebook hmang tla an si le comment phah phah ding. Anmai lam ih in run rual ciamco ding kha beisei ngam lo ding, ziangahtile kan ram dinhmun a siat ruangah pakhat khat in thinlung tla nuam lo pang ding. Kanmah sawn in ka rual nan dam maw? Thla kan lo camsak. Ka rual ti aw si, bia aw dah miah lo, leng aw dah miah lo cu a fuh deuh lo ti. Asinain himi hi Chin King James Version ah cun Jesuh rualpi ti men lawng si loin Jesuh hnenah an rak um tlang ringring tiin a ngan khum. Curuangah kha ralṭhatnak an neihnak san kha anmah te suahkeh ralṭhatnak a si lo. Ziang maw? an hmuhmi le an theihmi thu kha a fu ih Jesuh ih hnenah an um tlang ringring ih cumi khan ziang si, an nunnak ah ralṭhatnak a pe a si. Mipi lak hlir ah na um asile ziang si, Pathian hmaiah na ral a hrut ding. Pathian hmaiah na um tam asile Pathian hmaiah na ral a ṭha ding. Pathian hmaika ih ralṭhat hi Pathian hrangih kan nunnak ding hrangah cu a thupi sawn. Cuti ti tikah a phei lam daithlan hulhual ding ka ti lo. A pakhatnak hngilh tahrat ih mipi lam hlir ti kha a si lo. A pakhatnak cu Jesuh. Pakhatnak cu Pathian co ringring a si. Aw, mi menmen an si ko. Fimnak an nei hran lo. Asinain Jesuh kiangah um ih thu an el le an el neh lo. Khuitawk fimnak saw? Pathian fimnak. Khuitawk ralṭhatnak saw? At ralṭhat a si lo. Pathian pekmi ralṭhatnak. Pathian sunglawi sin ko seh. Le a pasarihnak le netabik ah kan siar khawm pei, thlarau lam cahnak hrampi le rah ṭha suah theinak umsun a si. Kha Pathian thawn pawlkom awknak na neih lo ahcun thlarau lamah rah ṭha na suah thei lo ih cahnak khal na nei thei lo. Ziangahtile kannih cu minung ih hrin kan si lo ih, thi le sa ih hrin khal kan si lo ih, vanlam hrin, piangthar kan timi hi tlunlam hrin, Pathian hrin, vanlam hrin, born from above tinak si, a sullam maw? Cumi kha si tikah, amah Pathian thawn pehzom awknak nan neih lo a si ahhin cun, kan neih lo a si ahhin cun, zianghman cahnak kan nei lo. Le kan man maw? Hi tiang lawng hi, hi cu kan khek hrih ding ih, ṭul ti le thaizan ah kan zoh sal ding ih, ṭul lo a si len Thlarau Thianghlim in hruai dan dan si aw sehla. Le kan man maw? Cang 1nak ihsin siar tlang uhsi. Cu in, keimah cu sabit hri ngaingai ka si ih, ka Pa cu hmuan neitu a si. Ka sungih rah a rah lomi hnge tla cu ka tan ṭheh ih, a rahmi hnge kha a thiannak dingah le rah tam sinsin a rahnak dingah a hnge ṭha lo pawl a tansak. Nannih tla cu thu ka lo zirhmi thawngin nan thiang zo. Keimah thawn pehzom aw uhla, kei khal nanmah ka lo pehzom ve ding. Sabit hnge cu amahte lawngin rah a rah thei dah lo. Sabit hripi thawn a pehzom awk lawngah a rah thei a si. Cubangtuk in keimah thawn nan pehzom awk lo ahcun nan rah thei hrimhrim lo. Keimah cu sabit hri ka si ih nannih cu a hnge nan si. Zokhal ka sungah a um ih kei khal a sungih ka um cilhmi cun rah tampi a rah ding, ziangahtile keimah tel lo cun zianghman tuah theimi a um lo. Zokhal keimah sungah a um lomi cu sabit hnge an hlon ih a car bangtuk a si ding. Cubangtuk hnge pawl cu an khawm ih meisa sungah an hlon ih a kang ṭheh. Cang 7nak, keimah sungah nan um ih ka thu hi nan sungih a um ve ahcun nan duhmi pohpoh nan dil tikah nan ngah ding. Rah tampi kha tiang kha, rah tampi nan rahnak hin ka Pa ih sunlawinak nan langter ih cuticun ka dungthluntu nan can theinak a si. Tawizawng tein Jesuh Khrih in, "Kei cu sabit hripi ka si ih ka Pa cu a hmuan neitu a si, nannih kha a hnge nan si," a ti. Sabit kung kan von mitthlam ding ih sabit in rah a rah theinak dingah cun ziang si? A hnge kha a kungpi thawn ziang a ṭul? An pehzom awk a ṭul. An pehzom aw lo si le rah thei maw? Thei lo. Pakhatnak ah nangmah le keimah khal hi Pathian hnen ihsin a rami thlarau lam rundamnak cotu kan si ruangah hin, thlarau lam raldonak khalah hin amah Pathian thawn kan pehzom awk lo ah hin cun cahnak thil ti theinak kan nei lo. Garep rah dingah a cahnak hmuahhmuah kha a kungpi ihsin supply a pek vekin nang le kei khal hi ziangvek ral khal, ziangvek piahtana khal, ziangvek thinharnak khal kan neh theinak cu kan kungpi a simi Khrih thawn kan pehzom awk lawnglawng a si. Kan fiang thei ko ti. A pahnihnak ah cun ziangtin a ti, rah ṭha nan suah thei lo ti. Khatawk ih rah ṭha suah ti kha tuizan ah hin cun thukpi kan feh man lo ding nain rak ngai hman uhla, hitawk ah cang 7nak ah, "Keimah sungah nan um ih Ka thu hi nan sungih a um ve ahcun a ti. Ziatin ha ti? Ka thu hi nan sungih a um ve ahcun a si len, na sungah Pathian thu a um maw? Na nunnak Pathian thu in ziangtluk a lo ciah? Na nunnak Pathian thu in ziangtluk a lo mawng? Cu ciah kha si. Keimah ah nan um ih, ka thu kha nan sungah a um ih, Jesuh ih zirhmi Pathian thutak kha na la lut, na pom, na cohlang ih, cumi in na tuah tinak kha si. Ka thu nan sungah a um timi cu theihnak, head knowledge lawng a si lo. Pakhat le pakhat kom pahnih a si ti men kha si lo. A rel duhmi cu Pathian thu kha na nunnak ah a lo uk ih, na nunnak lo remtu, lo mawngtu a si ahhin cun nan dilmi pohpoh kha ka lo pe ding a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Huham neihnak, rah ṭha neihnak, thil ti theinak cu Pathian thu kanmah ah in uk ih kan sungih a caam ih a um kha si. Pathian thu hmang ih kan nun, Pathian thu hmang ih ke kan kar kha si. Aw, curuangah tuizan caan ah hin kan von zoh a si le ka run khaikhawm ding. 10 kim ruangro a rei zet ka thei. Nan thinsau tein Pathian thu nan ngainak ka hmuh tikah, ka phur lawlaw si, ka run khaikhawm ding. Tuizan caan ah duhdawtmi unau, na pumpak nun rori le ka pumpak nun rori ah a hmaisa bik Pathian in kan umdan ding le kan sidan dingin tu lei ah siseh, van ah siseh, kumkhua in ruahmansakmi cu ziang si, amah thaw in nitin kan len tlang ding kha si. Tuizan caan khalah kan nunnak kan zoh sal ding ih, Pathian thaw in thaizing ihsin kan thok ding, zingpite ah kan tho ding, Pathian thawn caan kan hmang tlang ding, Bawipa hnenah kan lungawinak kan sim ding, kan duhmi tla kan thlen ding, thungai thlak in Pathian thawn kan pawlkom aw ding ih, cule veten himi pawl hi na co ding. Himi pawl pakhat hman Pathian thawn leng tlang lo in na um a si len, hi pawl hi co tum aw. A ngah lo. A ngah lo. Pathian thawn a leng tlangtu pawl lawngin Pathian mithmai ṭha an co, Pathian an lungawiter, Pathian thupek an thlunsuak thei, an nunnak a hlawhtling, sual an neh in an tlansan thei, Pathian ih rualpi ṭha ah an cang ih, Pathian ih aw an thei ih, cumi cun ralṭhatnak, confidence a pe ih, thlarau lamah an cak deuhdeuh ih, an ṭongkam khal hmuar a nei ih, rah ṭha, par ṭha an suah ih, cutiin Pathian hrangah hin mangbangza in mituru Pathian hmantlak an cang suak a si. Cuih nun kan neih cio theinak dingah tuizan si thok rori in Bawipa, nangmah hnak ka duhmi pawl hmuahhmuah ka thlah thluh a si. Na kehram ah ka ra, nangmah thawn caan kan hmang, zianghman in in hnaihnok nawn lo ding, ka thih tiang Enok bangtukin tuisi thokin nangmah thawn ka lungtlang thlang ding tiin suphiat chiat tuah ve aw. Mangbangza Pathian kutcak na hmu tengteng ding ti kha tuizan kan hlawm awk theimi sehla, Pathian thu kan zate hrangah thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Amen. Lungawi um nasa, tuan cu keimah in thlacamnak ka run nei ke aw. I tikhan ei in ding thlang thaw in thlacamnak i ka run hlan ding i kan caan kan khar ding. Thla kan cam pei. Bawipa, kan lung hi awi tuk lawmmam. Nangmah in hruai i a zan thumnak tiang kan hnenah Thlarau Thianghlim Pathian ṭul na timi in sim i in zirh. Hiti vekin Bawipa in tongtham ruangah lungawi thu kan lo sim a si. Nangmah thawi pawlkom ding i duanmi kan si. Nangmah thawi nungtlang ding i khuakhanmi kan rak si. Kan umnak ding khal hi nangmah thawi nitin i pawlkom awk hi si. Satan in in rak bumkualnak hmuahhmuah tla tuizan ah hin hlon in Bawipa, in ngaidam hram aw, nangmah ka lo hril, nangmah thawi nun ka hril, ziangvek caan khalah Bawipa, nangmah thawn caan ka hmang tlang ding ti i nitin nunnak ah Pathian a hril i Pathian thawn caan hmang tlang i mangbangza a huham thil ti theinak a thluasuahnak cotu kan si theinak dingah Bawipa in bawm peh vivo hram aw. Leice in na mithmai zoh in siang zetin kan ei in ding in timtuahsaktu Salai Thang Thang hrang khalah thla kan cam a si. Nangmah in a fate bik in a tum bik tiang a ṭulsamnak ah a let sawm in hi na hrang i a peksuahmi ron pungza in ron karhter awla cutin hlawhtlinnak khal ron pe vivo hram aw. In pekmi kan in kan ei tikah kan damcahnak hrang khalah thlaw in suahsak in in ti thianghlimsak hram aw. Lam in hruainak pah lungawi thu lo simin sunlawi upatnak ropinak zate lo hlan in rundamtu Khrih hming thla kan cam kan biak kan Pathian. Amen. Amen.